Tuzaan ah cun a hmasa bik ah meihsatnak in pakhat le pakhat i theihternak, i hngalhternak in kan vun thawk hmasa lai i a hmasa bik ah hika lei in kan vun thawk si cun hika i kan pa a dirmi hi atu lio ah Hakha Rescue Committee in secretary a kan ṭuanpiak liomi a si. Food rawl lei, ti rawl lei zongah ṭuanvo an lakpiak cuahmah liomi a si. Cun hika kan pa he Eurobama office operating director a kan ṭuanpiak liomi a si. Amah he Saint Stephen Award a ngahmi zong a si. Chin miphun caah atu lio ah Chin miphun ca lawng si loin kan Kawlrampi zauk phung fel tein a kal khawh cuahmah nak ca ding ah rian a ṭuanmi kan pa pakhat zong a si. Cun hika ah a ummi hi atu lio Chin ramkulh cozah zung ah a kan ṭhutpiak cuahmah liomi Agriculture and Livestock Breeding Minister a kan ṭuanpiak liomi Wanji Pu Van Thawng a si. Cun hika hriang deuh i kan hmuhmi hi Chin Human Rights and Organization a kan ah direct, Executive Director a kan ṭuanpiak cuahmah liomi Salai Bulim Mang a si. Cun a hriang bik i a kan ṭhutpiakmi hi Chin Civil Society Network ah team leader in rian a kan ṭuanpiak cuahmah liomi kan bochan taktakmi kan upa pakhat a si. A si ahcun atu cu hika lei ah kan vuanci Minister Pu Van Thawng sin in atu lio kan ton cuahmah mi kong he pehtlai in amah in a za tawk a tinak vial in chimnak caan a si lai. Atu cu amah biachim ding in kan vun sawm. Nu le pa, u le nau hna, nihin ni ah Hakha khuapi le kan Chinram Myone kip ah kan tonmi he pehtlai in nan sinah thawngpang thanhnak caanṭha ka hmuh caah kaa lawm. Nihin ni ah hin hiti bantuk thawngpang thanhnak ah kan dihlak hika ka pawng ah a ṭhumi hna EBO Myanmar in Vic Pu Victor Biak Lian siseh, CHRO in Pa Bawi Pu Bawi Lian Mang siseh, cun kan Hakha khua in a ummi hna CHRO in secretary a ṭuanmi Pu Chan Hrem siseh, cun civil society in hika kan khua kan sang ah biatak tein a kan cawlpitu Reverend Ni Cung Thang cung ah siseh, kaa lawm tuk hringhran. I nihin ni ah Hakha khua nih kan tonmi kan Chin rampi zong nih kan ton i a hlei in Hakha khua nih fak khun in kan tonmi kokek harnak ruangah Hakhapi kan ngaih a chia hna, kan lung a fak, kan lung a rawk, kan mitthli a tla, kan holh kho lo, kan hrom a fak. Kan lungre a thei ngaingai cio hna. Cozah zong kan lungre a theih bantukin mipi an lungre thei ve. A tuartu hna zong harnak fakpi in an tong i awlokchong vansang in an um hna. Hi karlak ah pakhat le pakhat i bawmhnak thawngin atu tiang rih ah hin cun mualpho thangchian kan um lo tiah ka hmuh caah hihi kaa lawm ngaingai. Zeicahtiah Chinram cozah nih kan ti khawh tawk cu hi ah hin kan harnak tonnak ah zeitindah hihi harnak in hin zeitindah kan luat lai, zeitindah kan hmaitonh khawh lai, kan i hmaithlak khawh lai ti hi kan ruah khawh tawk cun kan ruah ve. Cun kan pastor te, kan saza te, kan upa te, khuanu khuapa hna sinah seh, kan mino pawl sinah seh, kan nule pawl sinah seh, cun pumpak in ramchung ramleng i a ummi kan Chin miphun sinah seh, cun Chin miphun lawng zong a si lomi midang midang Chin miphun a kan dawmi vialte zong nih siseh, ṭan an chuahnak in ṭan an laknak thawng in atu tiang ah hin cun mualpho thangchia loin kan umnak a si. Eidin kongkau ah siseh, umṭhutnak kongkau ah siseh, mualpho thangchia in kan um lo. Cucu kan i lawmhnak ngai a si. Le kha he pehpar ah a rawk a ralmi hna, a inn lo a cimmi hna, a rawkmi hna, a neh hnu i van um ṭhannak reconstruction pawl van tuahnak ding he pehtlai in atu ah cozah le rawk a tongmi hna karlak ah tlawmpal te lung van i hmuh lonak a um. Tutan tunai hrawng ah a linsa bikmi in ceihmi thawngpang a si. Le hi he pehtlai in Kan Chief Minister Pu Hung Ngai hruihruainak in Chin ramkulh cozah zong nih ti khawh tawk khi cu ruahnak cu kan nei ve. Sihmanhsehlaw khatlei kap ah kha Chin cozah nih a ti khawh lonak zong kha a rak um ve caah hi a linsami ceihphainak zong a chuahnak cu a si. Zeicahtiah hi khuanu khuapa khuahlun i kan unau khuanu khuapa pawl nih kan umnak hmun chuahtak awk a si ahcun khi ka Nahau tlang lei Falam lam lei kalnak lam lei khi kan umter ko u tiah an hal tikah Vuanci nih kan Chief Minister nih a nawl a onh hna lo, a duh hna lo, a e hna lo. Zei ruangah tiah cun amah biakhiahnak tuah khawhnak leng thilri a rak si caah khan a si. Zeicah tiah cun President U Ting Sing, U Ting Sing te Hakha an rak rat lio ah khan khika hmun le hma khi an hei sawhpiak, an hei zohpiak i khika khi palik ṭayin pathum um ding an si caah palik ṭayin umnak caah siseh tiah khan an rak sawhpiak cangmi kha si. Le khakha Vuanci nih khan cabinet zong ah khan chuahpi i cabinet zong nih khati ning in khan rak ceih cang kha a si. Le kha karlak ah mizapi nih khika um kan duh ko van tinak kha Vuanci sin an van chim tikah Vuanci zong nih cunglei in rak sawhpiak cangmi si a si tikah amah nawl khan a tuah ngam lo. A lungre thei ngaingai i atu ah nizan tihni August ni 20, 21, 22 Hakha ah President U Ting Sing a ra lai ti tikah kha chim ding i aa tinhmi item pakhat ah aa telmi si. Luthuh nih an duhnak hi tin tin si. Sihmanhsehlaw President nih rak sawh cangmi le rak chimmi ah hika cu palik umnak ding a si, cabinet zong nih van ceih cangmi a si kha si tikah kha karlak ah zeitindah rian kan ṭuan lai timi kha amah zong a lungre thei ngaingai. Le hika Hakha ah nizan tini hrawng chum a zam tuk caah helicopter ṭum kho lo i President U Ting Sing te an ra kho lo. Le Kalaymyo in zan hnih chung a hngah nain a si kho ti lo. Tuzing hmanh hi suimilam pakua ah cun nikhua ṭhat ahcun kan ra lai ti bantuk khin an chim rih. Asinain tuzing zong hi nikhua a chiat rih caah chum a zam peng rih caah an i let ṭhan i Rangoon lei ah tlun, Naypyidaw lei ah tlun an i tim ṭhanmi a si. Le kha nizan zanlei pathum hnu ah khan nikhua ṭhat lo tikah Vuanci te kha motor kai in Kalaymyo ah an va kal i zan tim suimilam 12 le cheu ah Kalaymyo an va pha. Tuzing President U Ting Sing Kalaymyo a thawh le cangka in khan inn ah an thawh le cangka in kan Chief Minister nih khan U Ting Sing sinah khan a va chim. Le a chimmi lakah a biapi bik i a chimmi cu hi khuathar hmunhma a thar pek ding i ruahmi hi hmun he pehtlai in luṭhu duhnak kong kha a va chimmi ka si. Le kha tikah President U Ting Sing zong nih luṭhu nih an duhmi cu kan zulh hna hrimhrim awk a si a ti i hi ka lei ah pek ciami Khusilobo timi Khayaye ca pekmi hi ka lei a hriang bik i bo chim lo. Hi ka lei ah vailamtah tung in palik ca rak kan rak ruat ya ṭha cangmi mengli le cheu lakphak dum tiang kan rak zia ṭhami vialte kha kan pek hna lai, pe ko hna u tiah President U Thein Sein nih khan Vuanci sinah a chim. Le khakha suimilam pariat le cheu ah khan Vuanci pa zong nih khan keimah sinah phone vai ka set i lunglawm thanuam ngai khin a aw zong a panh ngai te. Zeicahtiah khati President U Thein Sein nih nawl a van pek tikah khan anih a lungre theihmi vialte zong kha a tla dih ve tiah ka ruah. Le luthu pawl zong rak chim hna, Khrihfabu zong a siseh, kan nu kan pa pawl zong cun a hlei in harnak a tongmi kan u kan nau vialte zong ṭha tein rak chim hna u law President pa nih an duh ning tein pe ko hna u tiah a ti ti kha thawng rak thanh hna u a ti caah nihin ni ah hin biakinn kip zong ah khan zeimawzat cu kan thanh khawh tawk cu kan thanh. Cun hika i cable TV news pawl zong ah cun kan thanh. Cun atu ah media pawl hmang in khuanu khuapa nan dihlak cung zong ah khati bantuk President U Ting Sing nih khuanu khuapa duhnak. dawtnak zulh in rian rak ṭuan ko u a tinak thawngṭha kha thanh kan van in duhmi hna a si. I President U Thein Sein a tinak ahcun a chim chih rihmi ah Nahau tlang lei vailamtah tung in khi ka lei a pin lei Nahau tlang lei tiang lawng si loin vanlawng kawrong caah kan rak ruahmi, kan rak zoh lenmi, kan rak kan rak sawhmi zong khi khika hmun zong khi atu geologist pawl nih vawlei lei thiamsang pawl nih an zohmi ah a ṭha ngai ti an ruah caah cuka geologist pawl nih a ṭha an timi vanlawng kawrong lei zong cu pe ko hna u. An duh si ahcun ṭha tein ruahpiak hna u, tahpiak hna u law pe ko hna u ti zong ah a ti. Hi ka lei Nahau tlang lei lawng si loin vanlawng kawrong zong kha pek ding in khan timhlamhnak a si ti thawng kha kan thanh hna. Amah belte cu kan Lai tuak in kan Lai halh in mah pumpak hi vai halh i khah nang hi kan um nang hin ka um hei ti bantuk kha si loin kei ka hin ka um lai nang hi kan ka um ti bantuk kha si loin thiamsang pawl geologist pawl nih an zo lai i an tah lai i cu hnu ah cun town planning a tuah pawl town planner pawl nih khan planning ṭha tein an suai lai i lam ṭha tein hitin hitin lam kal seh, hika hin sianginn um seh, hika hin biakinn um seh ti kha an an sawm zat ta lai. Biakinn hmanh ahcun biakinn pali panga zong kan hau kho men, sianginn pahnih pathum zong kan hau kho men, cun a dangdang khi recreation center ti bantuk kan sang pakhat nih khua pakhat nih a herhmi pawl kha ṭha tein an tuaktan dih hnuah planning ṭha tein an suai dih hnuah khan kan dihlak in um kha a si te lai. Kha tikah cozah le kan pastor te kan sate khuanu khuapa civil society pawl dihlak i fonh in kan khua kan ram caah zeitluk in dah a ṭhat lai timi ruahchannak he zei aa dawh deuhmi cu hlan kan ngeihmi Hakha khuapi nak hi aa dawh deuhmi a ṭha deuhmi um nuam deuhmi khuapi pakhat khuapi ṭha pakhat ser ṭhan kha kan dihlak i bawmhnak in kan ser hna lai timi hi cozah lei i kan ruahnak a si. Cu ti bantuk sernak ahcun pumpak cio in siseh, a phuaisi cio in siseh, kan ti khawh tawk cio in rak i tel ding zongah forh kan duh hna, sawm kan duh ko hna. Ka lawm ngaingai. Chuakmi ka si ve bantukin hi bantuk kan khua kan ram ah ngaihchiatnak zatlaknak fakpi kan ton tikah zei paoh si ah mithmai vai lang ve lo le tu le pa sinah hnemhnak bia khawh tawk chim ve lo kha ka sia caah ka han Pu Bawi Le Mang he Rangoon in kan rak i thawh si. I keimah ka rianṭuannak EBO Myanmar hi relief organization hi ti bantuk cu a si lo. Sihmanhsehlaw kan Kawlram daihnak kong ah siseh, cun atu i kan ram pumpi in kan i tim cuahmahmi political dialogue tuahnak kong ah hin biatak tein rian a ṭuan vemi kan si i atu bantuk kan miphun cungah harnak a ton tikah ṭuanvo ngei bantukin kan pule zong nih an ruah i na kal a ṭha ve ko an ka ti caah atu hi keimah zong keimah pumpak zong in siseh cun keimah ka rianṭuannak aiawh zong in siseh ka rak ratnak hi si. Hi ka rat hlan zong ah hin Rangoon ah atu CNF ṭuanvo ngeitu hna si hna seh, Chin Human Rights Organization ṭuanvo ngeitu si hna seh, cun nainganyi party kan ngeimi hna pawl nih fon ve i Committee for Chin Relief and Committee for Chin Emergency Relief and Rehabilitation CCERR timi kha kan i kom in press conference hna kha kan rak tuah. Cu pinah khan relief committee myone pakua vialte kha kan sawm hna i cu lawng si lo Yakhain le Magway le Sagaing ramṭhen i mi kanmah Chin miphun relief committee pawl zong kha kan sawm hna. Rangoon ah khan nihnih chung meeting kan rak tuah. I cu meeting zong ah cun biatak tein atu Hakha in rescue Hakha Rescue Committee zong an rak kai. I khua kan khanmi mai biatak te khua kan khanmi kan ruahmi cu kan i bawmchannak kong ah ei le ding kong mu emergency a si caah emergency kong ah siseh cun early recovery kan timi thla thum in thla ruk karlak chungah zeidah kan miphun nih hi bantuk kan rammi cungah kan tuah lai. Cu hnu ah long term plan, silo recovery plan. sersiam ṭhannak kong ah zeitindah khua kan khan lai timi hi biatak tein kan ceih i cu kan biaceihmi le biakhiahmi tete zong cu nizan zong ah Hakha Rescue Committee he biatak tein kan chim. I kan chim duhmi cu a si tiah cun zeitindah hi bantuk kan miphun harsatnak ṭuanvo ngeitu kan cozah si hna seh, cun mipi mipi kan ti tikah civil society kan um, cun political party zong hi mipi chungin sermi ṭhiamṭhiam an si. Cun atu i kan chim bantukin a khua kip ah rescue committee kan ti lai maw, relief committee kan ti lai maw, kha bantuk tete hna he cu pinah kanmah thazaang zong lawng zong hi a za lai lo i international community kan ti ṭhan. Ramdang mi, ramdang cozah an si ah, INGO an si ah, zeitindah hmunkhat tein rian kan ṭuan khawh lai timi kha biatak tein kan rak dirpimi kha si. Cu hlan tawn bantukin cozah nih khua an khan i vei bantuk kha an duh bantukin an kan tuah tawnmi chan kha si ti lo. Tu tikah tunai Chin State cozah lei in mipi aw-an, mipi thinlung an ngeih i mipi caah ṭhathnemnak in rian an ṭuanmi kan vun theih tikah khan kanmah zong kan i lawm tuk ve. Kha pinah tuan kan chim bantukin atu rawlṭam kan i zohkhenhnak, camp ah kan i zohkhenhnak hi cu emergency thil a si. Hi a vun dih hin atu hi sianginn sak ṭhannak kong ah siseh, sizung sak ṭhannak kong ah siseh, a rawkmi hlei vialte remnak kong ah siseh, cun lam vialte kan sul le kan lam vialte cu pinah atu kan chim bantukin relocation, rehabilitation ti kong vialte ah atu kanmah Rangoon lei i an tuahmi CCER siseh, Chin National Front, CNF cozah he kan ram kong ah khua a khang ṭi lengmang mi an si. Cu pinah atu i civil society zong ah kan miphun kong ah a lungre a thei zungzal tawnmi ram kip cozah le UN agency sin zong ah advocacy a tuah zungzal mi kan CHRO zong nih ronang vun chim ve te lai mun kha tiah kan chim bantuk kan thazaang vialte kan fonh lai mi hi kan miphun sersiamnak hi hmun khat te kan ṭuanṭi lai timi hi atu a hramthok kha kan vun thei thawngṭha kan vun thei ca cu lunglawmhnak chim pah in cu bia cu ka bia ka donghter ta ko. Kei hi Pu Chan Hrem ka si. Hakha HRC ah secretary a ṭuan liomi ka si. Hi tutan lakhruak i chiat kan ton tikah kan kan lau ngaingai, kan lungmit a caw, kan ṭap kan hram hna. Lio caan ah ah hi rianṭuan a hau hi ta kan ti i Hakha Rescue Committee tiah ni 31 ah khan mah kha kan rak dirhmi si HBC ah nazi pakhat ah kan rak dirhmi a si. Hi hi kan rianṭuannak ah kan i tinh bikmi cu bawmh a haumi bawmh le chan kha si. Cun hi rian chiat kan tonnak ah hin rian a ṭuantu bik a neitu bik cu cozah khan si, kan nu le kan pa khan si. Kan nu le kan pa nih an kan zohkhenh ding le an kan fimtawl ding vialte kha anmah rian si. Sinain kha an kan fimtawlnak ah khan kannih nih Hakha Rescue Committee nih cozah kha zeitindah kan bawmh ve hna lai, zeitindah kan chanh ve hna lai ti, cozah le mipi kha zeitindah kan bawmh khawh hna lai ti kan dirmi a si bantukin nihin ni ah Pathian nih lam a kan hruai i kan rianṭuannak zongah cozah zong he zong hmunkhat te rian kan ṭuanṭi, cun mipi he zong hmunkhat te rian kan ṭuanṭi khawh tikah hin kan i lawm ngaingai. Cun a bik in hi rianṭuannak ah atu bantukin hmunhma dirṭhannak ah hin mipi lei zong siseh, cozah lei zong siseh kan lungre thei cio dih. Hi kan lungre theih lio caan ah Kawlram kan siangpahrang kan ti lai cu, Laitlang kan siangpahrang hung ngai zong a lungre thei, cozah pi zong an lungre thei. I tu ah kan vun chin a chim ban a chim cang bantuk khan hika cozah nih a tuah khawhmi pinlei tiang kha cu an tuah khawh ve lo tikah kha ruangah kan lungre theihnak a si. Anmah cozah zong lungre thei i mipi zong kan lungre theihnak a si. Sinain thil ṭhalo hna chuak sual lai ti kan phan lio, kan ruah lio ah Pathian nih khua a khan i Kawlram kan tamat ah kan siangpahrang kha a vun hman i mipi duhnak kha an duhning tein rak tuahpiak hna u tiah tuzing ah kan kan Chief Minister Pu Hung Ngai nih hika rian a ṭuanmi kan vuanci Pu Van Thawng a van a van chimhmi mipi sin a van kan thanh tikah hin kan lung aa lawm taktak. Hakha mipi vialte kan tha a dam. Cun anmah atu chim bantuk anmah cozah zong nih an tha a dam. Cucaah cun hihi Pathian nih lam a kan hruai ko. Hakha chiat kan ton lio ah Pathian nih Hakha hi a hrawh si loin Hakha hi remh a duh tiah mipi nih tulio kan ruahmi nan ruahmi a si bantukin hi remh ṭhannak dingah khua kan i tunmer ṭhannak dingah Pathian nih hmunhma ṭha kan duhnak hi a kan pek caah hi Pathian sin zong ka lawm i cozahpi Chin kan Chin cozah cozah sin zong ah HRC min in lunglawmhnak ka chim i cun kan tar kan tamara pa sin zong ah lunglawmhnak ka chim. Cu vial cu ka chim khawh si ko. Camera ready di ko ma cang. Keimah ka min hi Ni Cung Thang a si. Atu lio i ka rianṭuannak hmun taktak cu Zion Tipil Khrihfabu ah Associate Senior Pastor a ṭuan liomi ka si. Laimi kan i funtom khawhnak ding caah tiah a lenglei in rianṭuan cawlcanghnak tete kan ngeihmi lakah Chin Civil Society Network kan derhmi ah hruaitu ka si i Chin Green Network tiah Laitlang huap in kan derhmi rianṭuannak ah director in volunteer tuahmi ka si. Atu ten i Laimi khua kip hmun kip i kan tonmi kokek chuak harnak nih harnak kan pekmi kong ah hin kan lungre a thei ngaingai. A bik in Hakha khualipi i hmunhma a rawh dihmi kan nu le kan pa, kan u kan nau pawl kirnak lam a ngei ti lomi hna kong kan ruah ko ahhin kan ngaih a chia tuk. Hi kong he pehtlai in caan karlak ah thawngpang kan theihmi tete kan unau khuadang hmundang i Laitlai unau nih an theih tikah thawng an kan hal lengmang. An lungretheihnak an langhter, an chim cio. Cu chungah bik in Laimi i nulepa bik ah a dirtu kan Chief Minister nih hi kong he pehtlai in hin amah pumpak i rianṭuannak le nawlngeihnak chungah a um lonak kong felfai in chim loin duhlonak lei kap in a langhter deuh ti kha kan theih tikah cu ko cu kuakhip hmunkip i a ummi civil society pawl an lungretheihnak a si. Sihmanhsehlaw nithaizing ah Laimi kan pa bik a simi Chief Minister Hung Ngai nih harnak a tongmi mi zapi hna i kan duhnak le kan aw-aan kha kan khua, kan miphun, kan rampi ah nulepa bik a simi President U Ting Sing sinah a phakpi i mi zapi kan duhnak kha a va langhter. Cu chungin mi zapi duhnak hi upat ding a si, hmaizah ding a si, kan hnemh hna ding a si tiah mi zapi duhnak lungtling tein cohlan in mi zapi duhnak hmunhma te hi an caah khua rak khan piak ko hna u ti thawngpang kan theih tikah mi zapi duhnak a ruat i a la thiam i mi zapi duhnak upat zia a thiammi kan Laimi i kan pa Chief Minister Pu Hung Ngai cungah siseh, kan Kawlrampi a kan hruaitu President U Ting Sing cungah siseh, Laimi Civil Society Network zapi aiawh in lunglawmhnak tampi kan ngei. Hmailei ah cozahpi cu kan nu kan pa ah kan dirpiak u tiah mizapi nih ṭuanvo pek in nu le pa ah sermi thimmi an si bantukin a thimtu nu le pa ah kan dirpiak u tiah ṭuanvo a khinhtu mi zapi i aw-aan hi atu bantuk i ngaihchiatnak kan ton caan ah siseh, cun kan miphun nih lungretheihnak a phunphun kan ton caan ah hin mi zapi aw-aan fak deuh in thuk deuh in a ruat lengmangtu nulepa dirhmun in khua a ruat lengmangtu an sinak ding ca zongah hin saduhthahnak nganpi kan ngei. Atuten i Hakha i hmunhma Hakha a tla hmasa tu hna le ram ngei hmasa a simi hna upatnak thinlung an ngeihmi cungah hin Chin Civil Society Network aiawh hrimhrim in upatnak nganpi kan pek hna ti kha tawinak tein hun chim kan duhmi a si. Ka min Salai Bawi Lian Mang ka si. Chin Human Rights Organization a ṭuanmi ka si. Kum 20 chung kan miphun kan sining kong international community le UN agency pawl nih an kan theihnak ca dingah advocacy le documentation a ṭuanmi kan si. Relief leng bantuk paam bawmchannak a tuahmi kan si lo natein kan sining vawlei nih a sining tein a theih khawhnak caah rianṭuan aa zuammi kan si ve tikah hi thawng kan theih tikah Rengkun in kan si khawh tawk in reng kan ummi Chin political party pawl si hna seh, CNF pawl si hna seh, civil society pawl, khahsai ah hei ti bantuk pawl he kan si khawh tawk in thawngzamh le thawngthanh le rianṭuanṭi kha kan i zuam ve. Hakha kan rak phak tikah a hmasa bik ah kan theihmi cu thawngpang linsa deuh in Chin State cozah karlak le inn le lo a tliktakmi aa dormi hna karlak le mipi karlak ah a um ti bantuk kan rak theih tikah kan lungre thei ve. Sihmanhsehlaw tuzing ah kan bochanmi kan pa, kan pu minister a simi Pu Van Thawng nih biakinn ah thawng a thanh tikah kan i lawm taktak. Biakinn ah pummi dihlak nih kan kut kan bengh, kan cung i aa khingmi thilritpi a tla dih bantuk ah ka ruah. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Chin State cozah zong nih an si ve lai tiah zumhnak ka nei. Atu nai ah an van chim bantukin pek duh lo le zawnruah lo si loin an nawl neihnak nih a zawh lo caah an rak tuah khawh lomi a sinak kha a lang. Cucaah cun thil pakhat khat kan tuah tikah thil a sining pakhat le pakhat i theihthiam, a sining taktak zeitindah si ti theihthiam kha biapi ngaingai. Cu nih vun langhter chinchinmi cu kanmah kan saduhthah ahcun Chin State cozah hna nih hin kanmah kan Chinram kong hna ahhin cun nawlneihnak hna hi anmah nih biakhiah khawhnak hna hi tam deuh nei hna seh, self determination kan ti lengmang mi le federal cozah tiah atu ah ram pumpi union cozah le hriamtlai phu pawl kan i chawnh lengmang mi tlangcungmi pawl kan i chawnh lengmang mi hna hi a tlam hi mantling tuan thelo rianṭuannak ah zeitluk in dah a va dawh hnga timi a langhtertu pakhat si tiah ka ruah. Cun cozah minister pakhat le human rights activist pakhat hiti bantukin kan i fonh timi hi milestone pakhat chinchiah awk tlak thil pakhat a si tiah ka ruah. Cucu zatlak puicim kan ton tikah kan miphun chungah mi zeipaoh ruang tein kan ṭuanṭi lai, kan thazaang kan ṭhuat kan chuahṭi lai, kan thazaang um kan chuah lai, kan ruahnak um kan chuah lai i kan ṭuanṭi hna lai timi rualremnak a langhtertu a si tiah ka ruah caah lunglawmhnak taktak a si fawn. Hmailei kan ram ser ṭhannak ca dingah karhlannak pakhat a si fawn. Cun camp i a ummi hna kan unau harnak a tongmi hna nan rawl ei, nan tidin, nan ih nan zamnak ah zeitluk dah nan re theih timi kan theih. Nan retheihnak le nan zawn nan ruahnak hna kan minister Pu Van Thawng zong tuzing ah bia kan ah chim tikah pe hang lawng nan dinnak le meh hang tlamtling lo nan umnak vialte cozah hna a lut, cozah mit nih a hmuh. Cucu an si khawh chung an i zuam ve bantukin atu Hakha Rescue Committee ti bantuk zong si hna seh, ramkip ummi Chin miphun hna nih kan i zuam cio. Cu lawng si loin kan miphun a si lomi Buddha phungki te hna tiang zong an rak rat i an dawtnak an kan langhter tikah kan i lawm tuk hringhran. Ramkip ummi miphun kip, cozah kip, bawmchantu kip, kut a samhmi, ke a samhmi, ruahnak a chuahmi, biathlum, bianem a chimmi nan cungah kan i lawm tuk ti zong van chim chih ka duh fawn. Atu ah thawngpang ṭha mipi le cozah karlak ah kan theih tikah saduhthahnak nganpi kan nei, ruahchannak nganpi zong kan nei. Khuathar hmun dawh kan sa hna lai i a hlannak in ṭha deuh in inn le lo kan ser lai. A hlannak ṭha deuh in kan sul le kan lam kan remh lai. A hlannak in ningcang deuh in kan sianginn le kan biakinn hna kan sak hna lai. A hlannak in ṭha deuh in vawleicung ramkip khualipi nih an neihmi park te hna zong kan nei lai. Cu tikah cu bantuk thil pipa, thil lianngan tuahnak ca ding ahcun lungsau a hau. Ṭhawn a hau. Kan thinlung, kan ruahnak, kan takpum a ngan a dam a hau. Cucaah cun mipi lei in siseh, cozah lei in siseh, pakhat le pakhat i theihthiamnak, rianṭuanṭinak, khuakhanṭinak a biapi taktak ding kha a si. Cucaah ahohmanh lungrang in ruat loin cozah lei nih an duhnak zong mipi nih theihthiam, mipi nih kan duhnak zong cozah nih theihpiak thiam in cu. Cuticun rian kan ṭuanṭi lai ti hnabeiseinak nganpi ka nei. Hi bantuk harnak lakah ngaihchiatnak, zatlaknak kan ton tikah kan lung a kuai, kan ngaih a chia. Sihmanhsehlaw kan ruahchannak a dong lo. Kan ruahchannak a ngan chinchin. Kan i fonhnak a ngan chinchin. Kan thazaang kan chuahṭinak a ngan chinchin. A bik in harnak a tongmi hna, hi tluk harnak nan ton laklak ah ralṭha tein harnak limhang nei tein nan tonmi le nan i tawlrelmi upat awk tlak ṭihzah awk tlak taktak nan sinak a lang. Cun pakhat le pakhat nan i dawtnak, nan i zawnruahnak a langh tikah kan i lawm fawn. Vawleicung ah Chinmi hna nih hi bantuk zatlaknak an rak ton lio ah hin anmah le anmah an rak i zohkhenh i limhang nei tein vuivai lo tein anmah le anmah an i fimtawl kho i anmah le anmah an i tawlrel kho i cu a harnak an tonmi nih cun a funtom hna i khualipi thar an ser ṭhan i cun hmunhma thar an ser ṭhan timi kha rolung kan bunhnak a si lai tiah ka ruah. Ka lawm. Keimah cu Papui ka si, Hakha Post in ka si. Biahal pakhat ka duhmi cu Pu Vic kha van hal ka duhmi si. Ka hal duhmi cu nihin ni Hakha i kan tonmi cimnak le harnak kan tonmi kan i zohkhenh ning cangah i kan cozah nih a kan zohkhenh ning um, a kan fimtawl ning um. Macun khuami aiawh in HRC timi Rescue Committee nih a kan zohkhenh ning um. Cun amah a hartongmi hrim nih kanmah le kan rirup tein i zohkhenhnak um ve cio. I atu hi thlapa thlakhat dih kan kal cang i nihin ni kan i zohkhenh ning cang na hmuh ning ah zeitindah na hmuh ning si ruahnak pek na duhmi um maw? Hi bantuk zohkhenhnak kong ah hin pakhatnak ah cozah lei nih cun mah tein committee maw ṭuanvo pekmi in ṭuan timi kha cu kan hei theih mu. Cun Hakha Rescue Committee lei zong kha anmah tein ramkip hlutmi le pekmi vialte zong kha an lak ve. Cun camp lawng si loin atu bik in cu Hakha peng Hakha peng ah facang phawtmi le si le ai he tibantuk an phawtmi tete an ṭuanmi kha a um i keimah ka hmuhnak ahcun anmah le mah an i tong an i chim lengmang in ka thei. Cun nizan zong ah HRC kha kan leng hna. Cun camp zong kan leng hna i a rawkralmi tete zong kan zoh tikah atu tiang kha anmah pahnih karlak ah an rianṭuanṭinak kha overlap a si lem lo. I khate khan ṭuan khawh lengmang khi cu atu hi kan chim bantukin kannih cu mu ṭuanṭi kha kan duh pengmi kha si. A ṭuanṭi mi vei kha cooperation and coordination ti mirang nih an ti. Mah kha kha i kal kha biapi ngai. Cu tikah na ka hal lo na te vun chim chih kan duh rihmi cu atu ramkip nih zei kan ti lai Khrihfabu kanmah diaspora Chin kan ti mu diaspora Chin zong nih khan phaisa an kuat cio. A cheukhat cu earmark an tuah Hakha Rescue caah an ti a kan bak ko lai. Siloah si le ai ca an ti sun si le ai ca ko ko. Khika khin zei kan ti earmark an rak tuah cangmi cu pakhat. Cu a cheukhat cu atu kan chim bantukin ramdang i ummi nih khan atu i anmah le an khua an ram cio kha an rak pek hna. Tahchunhnak ah LBC Rangoon nih an timi cu kan hmuhmi cheuthum cheuhnih cu Hakha Rescue ah kal lai. Cheuthum cheukhat cu kanmah Hakha theng a si lomi harnak a tongmi Laitlang i ummi vialte kan pek hna lai ti kha si. Zong cu aa dawh ngaimi si. Mah ca cu tu kan chim lengmang bantukin cooperation a hau timi kha si. Tikah khua pakhat Hakha level in cooperation a hau, Chin level in cooperation a hau. Cozah cu Hakha ca lawng a ṭuanmi an si lo. Khi Chin level kha an ṭuan lai. Cu ve bantukin kan cozah zong nih khi a khua kip i a ummi rescue committee kan ti lai maw relief committee timi kha an pehtlaih rian an ṭuanṭi thiam kha hau. Cu ve bantukin a donghnak ah international community zong hi an rat i anmah nih hika hika ti an sungphiat i an tuahmi nak cha khin kan cozah sin ah seh atu i kanmah local organization kha ruahnak kan hal ve hna selaw consultation kan ngei ti hna selaw cuticun hmunkhat te ṭuan usih timi khi dawkaw kan duh pengmi kha si tikah tu ka hal bantukin atu tiang vei a lenglei kan hmuhnak ahcun an rianṭuan ning kha aa dawh ngai. Amah belte kanmah nih kan mit hmuh loin kan kan mit hmuhmi pin leng ahcun zeidah a cang timi cu ka thei kho lo. Mah Hakha Rescue Committee lei zong siseh, hika hin cozah lei bu ah zong nih a kan chim kho ṭheo lai ti ka lawm. Ka min cu The Chinland Post in Salai Holy ka si. Ka hin kan minister pa vun hal ka vun duhmi cu a pakhatnak bik ah atu hmunhma kong ah pekmi kong hi ka lawng in maw a si maw official in a si cang maw timi kha pakhatnak. A pahnihnak ah hi hmunhma pekmi hi a ra laimi November ni te thimnak tuah a si lai. Hi thimnak a dih hnu cozah thar a kaimi caah tah zei kan ti lai a hmunmi i peknak si maw si lo timi ti kha a pahnihnak ah vun hal ka vun duh. Cun a pathumnak ah atu hmunhma peknak zawn ah hin a luancia caan ahcun a palek caah pek cangmi si ti bantuk kha kan vun theih. Cun atu nai ah kan vun theih ṭhanmi cu bo a hriang bik te kha cu mah chim lo paoh kha cu tiin khan kan vun theih ṭhan rih. I mah he pehtlai hin atu ah hmun a sak cangmi inn tete in derh cangmi um i cucu a si a si a si ahcun atu palek pawl hi umnak an an i ṭhial lai maw an um chih ve lai dah timi pathum te kha vun hal ka vun duhmi cu si. Hmun pek cangmi Tayo na si maw si lo na timi kha palek khi maw na timi si palek si ko lo maw? I palek hmun khi cozah nih cabinet mi sungphiat chiat in tuah cangmi a si. Cabinet nih pek cangmi a si. I asinain atu i President U Ting Sing nih rak luthu an duhnak zapi mizapi an duhnak kha rak zul ko hna u a timi kha ka in atu cu ka in a va si rih ko cu mu kha kha a ṭi si ko lai le a hmun ko lai. Kha kha pakhatnak ah cun ca ka lawng ma si ca lawng ma si na timi kha palek rak pekmi kha cu cabinet minute hrimhrim in sungphiat chiat in rak pek cangmi a si. Cun atu i zapi ah nan pek ko hna lai timi kha cu atu bakbak kha tuzing bakbak a si caah mu kha cu ka si ko sihmanhsehlaw ka kha a hmun dingmi si ko. Cozah aa thlen zongah khakha aa ṭhial dingmi a si lo. Biakhiahnak si ko ti kha a pakhatnak mu. A pahnihnak ah cu palek hmunhma ṭhial hau le mahal lo timi kha atu inn an sak cang an ti. Inn hnih thum hrawng an sak cang rua te. Khakha cu palek hmunhma a si ti lo cu mu. An i ṭhial hau ko lai. Palek hmunhma cu. Khusi bo kong kha si. Khusi bo te kha. Khusi lo bo kha zeitin dah si cu? Khusi lo bo. Le khusi lo bo cu atu khayaing ye sak si atu inn an sak cang khi mu khayaing ye nih. Khi khayaing ye inn an sakmi khi cu aa tel lo ti cu si ko. Atu pekmi ah khan mu. Asiahcun a pahnihnak vun hal ṭhan ka vun duhmi cu atu khika tlang khuhsi lo bo in Carcang tlang thluan khika tiphul lampial tiang khi atu ah hmun vun pek ti kha kan vun theih. A pahnihnak ah a luancia caan ah Khriang Kaipawng sung HCNF zong nih ekah 40 an hal hna ti si. Atu hmun pekmi cu Tamrah nih a hun chimmi chung ah hin cucu HCNF ca 40 cu aa tel ve maw asiloah zeitindah pek ning cang si mah ti kha fiang deuh in na kan chim kho hnga maw? A fian cu fiang kho lo, ka fiang lo mu. Fian lam cu sinain keimah ka ruahnak ahcun HCMF ca pekmi ekah 40 kha cu kan pek hna lai ti kha a chim zungzalmi si ko kan Chief Minister zong nih mu. Khika President te an rat lio zong ah khan khika cu kan pekmi hna cu HCMF kan pekmi hna kan pek laimi hna cu ke inn saknak ding a si lo. Bata hi a sok ung lawng kha bata inn le lo pawl lawng kha sak ding a si. Cun Khi resource center ti bantuk mu khi bantuk lawnglawng ah khin tuah ding a si caah hi cu fiang ka pe ko ka ti khakha cu AMT timi si le ika 40 timi kha cu HCMF ca kha a si peng ko lai tiah ka ruah keimah ka ruahnak ah cun eka 40 a pin lei khi ka lei Vei tiang kha mu mengli le cheu laphak dum timi tiang kha cu atu i pekmi timi ah khan aa tel ko. Tutin vun i tenh tak vun hal ve ka vun duhmi cu mei hi hi tu i keimah ka min cu Salai Van Chan Ceu ka si. I a bik in atu hmun duhnak kong he pehtlai in khualun lei in telpi ngai ve hna ka si timi te kha chim ka duh i a bik in atu cu kai in pek an si cang timi thawng hun theih si tikah hin an i lawm ngaingai. Asinain kapkhat lei ah an thinphanmi cu ca in zeitik ah dah an kan chuahpiak khawh lai timi ca in chuahpiak dah an kan tim maw timi le cun ca in zeitin dah an kan chuahpiak khawh lai timi mah kha timeline te le a ca kha pine asuya nih siseh central asuya nih siseh ho deuh nih dah an kan chuahpiak lai timi te kha biapi bik in toilei in theih le reng tein hngalh an duhmi si caah cu kong te cu vun hal tak vun duhmi te si. Khi khika khu si lo bo le a thluan hrawng khi mu na hau tlang ta tiang timi khi Hakha myo sipin taya yi area aa tel rih lomi a si ti si. Le khi khi myo sipin taya yi neneme i umnak ding ah khan lungthong lo ni ning ah khan a kal ko lai. Le khakha cu a va si ko lai. Aa thleng lai lo. Atu ah ka ti cang bantukin acozah aho an i thlen zongah cozah a thlen len zongah khi cu aa thleng ding a si lo ti kha ka van nolh ṭhan duhmi si. Cun atu ah cozah zong nih kan auh hna i Tatudun Wunci ṭhan ah in Dutiah Hung Cia i hmu U Win Myint te a phuai an ra. Cu khawh in Naing Tamra i a cianpi Daw Yin Nuai te a phuai pawl Geoscience timi pawl group zong an ra. Cun Germany professor nu le Rangoon University i Geography Department i lecturer nu le ti pawl kha zong an ra. Cun Japan i hika ti a rak zoh lengmang mi kha hna pawl zong ah khan geologist pawl an ra i an i tel i cu zong cu an ra. Le atu a biapi bik i kan timi cu tunai zong ka chim cang bantukin kan Lai halh in khua kan i halh lai lo. Kan Laitlak in khua kan tla lai lo timi te hi kan dihlak in kan lung fiang seh law cohlang usih law ti kha ka duhmi si. I geologist lei vawlei lei thiamsang pawl nih an zoh lai i khika hi a ṭha timi tuan ah ka chim cang bantukin atu Nahau tlang tiang khi kan tlang thluanpi cun vanlawng krawng caah kan rak ruahmi kan rak sawhmi Ritkuang tlang thluan khika zong kha a ṭha an ti an duh ahcun vanlawng krawng tiang kan rak sawh ciami zong kha pe ko hna u ti a si caah khika hrawnghrang kha geologist pawl nih an zoh lai i a ṭha ko khika hrawng ah aa tlak ko an ti si ahcun kha cung in khan ṭhawng plan pawl nih khan planning an suai lai i khoika inn um seh khoika sianginn um seh khoika biakinn um seh ti pawl khan suai lai i cu ning tein cun a kal ding a si ko. Aa thleng ding pakhat hmanh um lai lo tiah keimah nih cun ka ruah ko. I Pu Bawi Lian Mang kha CHRO khan van hal ka duh. Nihin ni kan tonmi harnak kong ah hin i harnak a phunphun um i harnak ton lio ah hin rammi siseh ṭuanvo ngeitu phunkip nih kan i ralrin dingmi le kan hngalh awk a ummi i nuhrin covo kongkau he pehtlai zong in hi ralrin kan herhmi um lai tiah ka ruah. Cucaah cun kan cozah siseh cun bawmchantu pawl committee le a bik in harnak a tongmi hna nih hi bantuk har kan ton lio ah hin kan hngalh awk le kan i ralrin awk kan ruah awk a simi ti an ruahmi nuhrin covo he pehtlai in tlawmpal na ruahnak na kan chim kho hnga maw? Nuhrin covo ti si ahcun a va kau ngaingai mu. Hi ti rawhralnak a tongmi hna cu cozah nih a si khawh chungin a zohkhenh awk si ti bantuk pawl a um hnga. Cun atu bantuk kan ton tikah refugee timi word hi kan hman lo ding si ti a timi zong an um natein refugee kan si ko tiah ka ruah. Zeicahtiah cun kokek ral ruangah a zaammi kan si caah. Kha caah cun UN agency hna, UNHCR hna zong nih khin an kan zuan hnawh colh awk le an kan zoh colh awk si ti ka ruah. A bik in cozah hna nih hi bantuk zaam tikah rianrang te kan herh colhmi minung kan nunnak ah a herhmi ti le rawl umnak hi cu khanpiak phung a si. I amah belte cu hika kan cozah umtuning tutiang kan zoh tikah kha bantuk ah timhlamhnak neih dawh an si lo tin ka ruah. Zeicahtiah a ruang phunphun um kho. Cu ahcun hika hi disaster prone zone timi khi um tawn ram ṭhangcho ahcun. Hika hi vei ah kokek ruah ruangah maw, tilet ruangah maw, lihninh ruangah maw a rawkral khomi si caah kan i ralrin hau tiah cozah nih khin timhcia tein cu bantuk kan ton chual tikah tiah timhcia tein an um tawn. Asinain cu bantuk cu kannih Chin State cozah nih hin neih dawh an sin ka hmu lo. Cun Union cozah zong nih hin an neih le neih lo ka thei lo. Asinain cozah pakhat a simi nih cun khakha an tuah awk an khawh chung an tuah awk cu si tiah ka ruah. Hi atu tiang an i zohkhenh ning kan zoh tikah camp i a ummi hna an aw-an kan ngeih si ahcun an i lung si lo. I cuti i lungsi lonak cu a phunphun a um kho. Vawleicung khoika paoh ah hmun tampi ah kan kalnak refugee camp tampi ka kalnak ah hin khoika refugee hmanh nih aa lungsimi cu kan um bal lo. Cucaah cun cozah lei zong in a si khawh chungin an i zuam a hauh bantukin kha bantuk harnak a tongmi hna a zaam aa dormi hna nih hin lungsau kan hauhnak le cozah nih hin zeitiang dah a tuah khawh, zeitiang dah a tuah khawh lo. Cun mi bawmchantu agency pawl hna nih hin zeitiang dah an tuah khawh, an tuah khawh lo timi tu hi cu vei ah ruah thiam a hau ngai tiah ka ruah. Right i kan chim si ahcun cozah nih cun an zohkhenh hna awk a si. Cun UNHCR zong nih an zohkhenh hna awk a si. Asinain cu bantuk dirhmun nih a kan phak lo tikah mipi lei in tuan deuh kan chim bantukin pakhat le pakhat i theihthiamnak, lungṭhawnnak, lungsaunak kha biapi ngaingai tiah keimah nih cun ka ruah. Hatun ca ka van in lawh ṭhan lai. Hi zaangfah tein kan vuanci pa Pu Van Thawng kha kan in hal ka duhmi um. Nihin ni ah Hakha khuapi nih harnak kan tonmi hi nan kan vawleipi hmuh si bantukin a kenkip in cozah siseh hmunkip in dawtu hna nih bawmhnak hi a phunkip in kan hmuh tikah lunglawmh awk ngai si. I hi bawmhnak hi a biapi cu cozah sinin le CHRO sorry HRC committee sinin tam deuh hi a lut. I hi rianṭuannak ah hin hi bantuk bawmhnak a lutmi kong he pehtlai in i HRC he pehtlai in nan ṭuan ding siseh, cun a har a tongmi hna sin i bawmhnak nan phakter ning he siseh, khuami sinah rammi sinah i a fianghlang ko kan rianṭuannak a fianghlang ko ti langhternak ah nan rianṭuannak he pehtlai in zeitindah zapi sinah chim awk na ngei maw? Kan ngei ko. I a chim zong kan chim len ko cang. Hi kan bawmhnak hi cozah i a policy cu kan Chin cozah i kan policy cu zeithil si tiah cun bawmhnak hi aho paoh nih aho paoh kha va bawmh khawh a si ti hi si. Aho paoh nih aho paoh va bawmh khawh. A phuaisi phunphun in khan a phuaisi zong in siseh law, a bu zong in siseh law, cun pumpak zong in siseh law, na kan Chin cozah sinah hi ka hlut Laitlang phuak huap in Chin pyine myone pakua i huap in ka hlut timi zong kha kan cohlan. Cun Hakha khua chungah ca siseh ti zong kha kan cohlan. Cun annih chung ca khin va siseh ti zong kha kan cohlan ko. Le khati khan kan kal i atu zong cu HRC Hakha Rescue Committee an hi an van sermi zong hi vuanci zong ṭha tein ka chim. Cun a hna tla tuk cun tuah ding a si ti cun camp kip i committee te hna an rak sermi te hna zong kha hna tla tuk aa lawm tuk. Cun Khrihfabu kip zong ah rescue committee timi tete zong kha an rak um hna i cu zong cu aa lawm tuk i kan cohlan tukmi khi a si. Cun an kan hlutmi hi kannih Chin cozah ah keimah hi hi bantuk hlutmi lei a cohlangtu le a fimtawltu le a petu Lekhantu, cun tuhlawngtu, phianphiutu timi committee kan tuah i khin keimah hi ka ṭha ka si. Le kan cazin tete zong hi ṭha tein kan tuah. Le cu kan cazin cu a voikhatnak zong Hakha Post zong ah a hmailei page a dihlak khat in nan kan ṭialpiak i cucu keimah nih ka rak in pekmi hna a si. Atu zong hi update pawl zong kha pek ding tampi kan ngei rih ko. Le cu zong cu tangka zeizat dah kan hmuh cang, zei bantuk dah kan pek cang, zei bantuk in dah kan hman cang ti zong kha zapi theih hrimhrim in khan thanh kan i timmi si ko. Hi a cauk zong hi nizan ti ni zong ah ka ti. Bai Hakha Post zong a siseh, cun hika hi kanmah kan Chinland Post hei ti bantuk te hna zong a siseh law pek ding kha kan i tim zungzal mi si ko. A pek zong ka rak in pek cangmi hna si. Cun HRC he nan i pehtlaihnak timi tu ahcun ke HRC zong nih khan an update an hmuhmi an hmannak timi pawl kha kan pe u ka ti i an kan pek ve ko. Cun kanmah zong nih kan pek ve hna ko. Zeicun anmah kha direct kan hitin kan va pe hna lo nain ke media in kan pekmi hna kha anmah zong nih media in pekmi hna kha vei tayo nih i pekmi ah kan i rel veve. Le khati khan kan i kan i pehtlaihnak kha si i khatlei kap ah a rak tlamtlin lonak a chamhbaunak tete zong a um kho men ko. A tlamtling tiah khan kan dir naisai lo. Sihmanhsehlaw hi ah hin kan van thiam lo deuhnak, kan van cham deuh bau deuhnak zong cu tampi um ko lai. Le tuan zong ah ka chim cang bantukin hi hartongmi pawl bawmhchanhnak ding ah hin hi an hartonnak in an i hlihphuah khawhnak ding ah hin kan dihlak in i bawm usih. Khrih cozah hruihruainak in siseh, mah cio in khan siseh, hi kanmah le kan ti khawh tawk cio kha thazaang rak chuah usih law, kan neihchiah kan chawva rak chuah usih law, ruahnak rak chuah usih law, hi hna an lung a ṭhawn khawh nakhnga ding, an eidin a tlam a tlin khawh nakhnga ding, an um an ṭhut tlunnak a sin a pit khawh nakhnga ding, a tlam a tlin khawh deuh nakhnga ding, an ngandam khawh nakhnga ding, hihi i zuam usih law ti kha kan chim zungzalmi a si bantukin kan i tinhmi zong a si bantukin khati kan hmailei zongah kal hi kan i tim ko. Atu i kan camp kongkau ah hi hmai a caan a sau deuh lai caah zeicahtiah geology pawl nih an zoh ning in si lai, cun Thawngplena pawl nih an zoh ning in khan an kan suaipiak ning in a si lai. Le kha karlak ah camp i camp zong ah hin caan sau deuh vak caan sau deuh ka ti tikah a kum cu rau bal lai lo le a kum zong zei caan zeimawzat kha a va rau lai. Kha karlak chungah camp i a ummi hna an tlamtlin khawh nakhnga tin ṭhut umnak dingah eidinnak dingah ngandamnak lei an tlamtlannak ding kha cozah nih a si khawh chungin khan kan i zuam ko lai. Mah le si khawh tawk cio zong in rak kan bawm cio ko u, i bawm cio ko hna usih timi hi kan duhnak le kan policy kan kalpi ning cu a si ko. Atu lio hartongmi pawl sangthar tlaknak ca ding ah te atu hi zeitin zeitik dah sangthar kan tlak lai, khika hmun te ah zeitin dah deu kan dir lai ti hi mipi nih an hngah ngaimi pakhat a si. I cu lio caan ahcun atu lio ah geologist pawl zong nih an zoh cuahmah lio pi a si. Geologist hna sin in hin zei bantuk u-an dah kan ngeih lai, zei bantuk thil dah kan theih lai ti hi mipi nih tuni tiang an hngah pengmi si. Hi process hi dah zeitluk hrawng khi dah a rauh hnga? Cun zei kan ti lai, khi sangthar tlaknak ca ding hin tah zei bantuk atu ah hluttaw ah siseh, cabinet zong ah siseh, zei bantuk planning dah nan ngeih timi te kha tawinak tein na vun kan chim kho hnga ma? Si ko, tunai ka chim lengmang bantukin mu geologist pawl nih hin an zoh cuahmah ko i final report hi September zarh hnihnak hrawng ah kan chuah khawh lai an ti. I nizan zong ah kan i tong hna, German professor pawl he, Japan pawl he, cun Taturu Winci ṭhan i a rami U Win Myint hruaimi pawl he kan i tong hna. Cun civil society pawl, khuanu khuapa pawl zong an kanmah Chin government meeting room ah kan i tong hna i cu kong zong cu kan i ceih hna. I U Win Myint te nih an timi cu September caan hnihnak ah kan chuak khawh lai an ti. Le U Sing Win timi vei U Ing U Si ṭhan ah mu Nipiraw i U Ing U Si ṭhan ah i thawng planning a suaimi pa U Sing Win tu tiang hung cia i hmu si. Cun hna nih cun cu hnak rang deuh in nan tuah kho lo maw ti zong ah a van nawr len hna, a van chim len. Le sinain hika i vai ṭha tein tlamtling te i report pek kha kan duh caah September zarh hnihnak nak cun kan rang kho lai lo an ti. Le cu an report a chuah le cangka in khan thawng plan nak pawl kha an lut colh ko lai. Le Atu ah hika hin Babawi zong nih van chim, Avik te zong nih an van chim hna bantukin har tongmi hna kan nu le kan pa pawl zong nih tlawmpal te rak ruah deuh kha cu a hau ko lai, rak i hnawh tuk lo kha a hau ko lai. Le a ran khawh chung in hi khua khuathar tlaknak hi cu sangthar tlaknak hi cu kan i zuam ko lai ti hi hong kan cohlan piak ko u. A ran khawh chung bak an si lai. Le hluttaw zong ah siseh an chim ko, cun cabinet meeting zong ah heh tiah kan chim len mi hi cu a linsa ngai in kan ruahmi hi hartongmi hna sangthar van tuahpiaknak, inn thar lo thar van dirhpiaknak hi cu a biapi bik kan rian tiah kan van ruahmi a si ko caah a ran khawh chung in cun le a ṭha bikmi in cun tuah khawh kan i zuam ko lai timi hi van langhter ka duhmi si. Si lo. Ṭhan ka vun duhmi pakhat ka hin HRC lei vun hal ka vun duhmi atu tiang i kan ton cuahmah mi thil le khika khenhmi aa dormi hna harsatnak temtuarnak siseh, an ṭhutdirnak kong ah siseh, hika cozah lei zong in siseh, nanmah HRC lei in atu dirng i an dirhmun ah hin zei bantuk khi dah an chambau an harsat bikmi a si? Pakhatnak, a pahnihnak ah HRC lei in cu an harsatnak cu zei bantuk lam in dah bawmhnak le dirkamh ding in timhtuahnak nan ngeihmi a si? Khati kha vun theih kan vun duh ko. Oh. Lo ah atu i a kemh kip he kan kal lengmang kan zoh lengmang ko hna. I ei le din ah hin cun cozah nih hin ṭha tein supply tuah khawh hna i an ning ngai ko. I atu ah facang tete a phanmi zong hi camp i a ummi hi an paw khim i a leng ummi tu kan rawl ṭam kan ti. Mah ca cun a phanmi zong hi sangkip khua bawi tlang kaltlang in facang kan pek hna i cucun kan i zoh. I camp i a ummi pawl hi eidin lei cun makha si. Cun Chiang Mai lei zong ah hin cozah nih ṭha tein ṭawan a lak hna i kan i lawm ngai. I cun an sianginn kainak zong ah hin an fale pawl hi an har pah. Cun khuathar lei in khi cozah lei nih transport khi a pek pah hna. Sinain a tlamtling lo. Kha bantuk kong te ah khin an har pah. Hi mah kong zong ah cun tuchun ah khan atu nai nazi pakhat ah kan vun si i inn ah kal in kha kong kan herhmi a bau kan timi pawl kha kan va chimh dih i ṭuan ding zong in kan tat ruah lai, kan tuaktan lai kan ti caah kan i lawm ngaingai. Cun CCF i ummi siangngakchia pawl ca zong ah khin an umkalnak ca ding hi a herh i cu pawl zong vialte zong kha kan i ceih dih ko. Mah cu an harnak cu si. Zeidah kan bawmh khawh timi kan ruah peng. Mah cucun shelter pawl man umnak ding, shelter umnak ding kong zong ah khin Carson khuathar khi cu an tuaktan cuahmah tikah khin kan i lawm kan hna ngam ngai. Sinain Bethel khi an buai ngai ai tu ah khin. Bethel pawl ca kong zong ah cun bawmh an hau ka ti. Tu ka chim cang bantukin kan vuanci kha ṭha tein ka chiah mai. Anih hi tutan ah amah zong a chim bantukin kan auh ka ṭha a si bantukin amah sin a herhmi paoh kan va chim peng i amah zong nih zeitindah ṭuanvo kan lak lai timi kha aa tim cuahmah ko. Amah zong cu a herh. Cucun zeidah hau rih tiah cun an atu thlam kan sak piakmi hna zong ah khin puan thlam khi nizan ah kan va kal i Hakha ruah cu a rak cet lo. A zut dih i mipi mi pawl khi Pu Vic hen zing ah kan va zoh dih hna i an kan va kau dih hna, kan va hal dik hna, a zut i um um ihnak zong ṭha lo an ti. Ruah sur ahcun madin kan ṭhu ko an ti. An thilrit pawl hna kha a cim dih. Sinain kha zong kha anmah lei lila nih khan muka kha an riam ṭhan i cungah an khuh ti bantuk khan kan theih i kan i lawm ngaingai. Bantuk zong kha bawmh cu an hau cuahmah ko. I hi ṭhuttonak kong ah cozah nih tu bantukin thawngṭha an kan thanh cang tikah hin kan i lawm tuk i anmah zong an i lawm bantukin an thinlung zong khi a dam ngai lai tiah khin ka ruah i mah cucu an herh an baumi kong ah cun mah vialte cu an herh baumi si i an bau ngaingai ko. Sinain an kha kan va kal peng ve ko i nifatin ti awk in an herh baumi kha zeidah kan in bawmh hna lai, zeidah kan in tuahpiak hna lai ti kha cu kan hal peng ve ko hna. I tu ka chim bantuk camp pawl kha cozah nih ṭawan a lak ngai ko hna i kha chung i a bau ti an kan chimmi si ahcun phaisa lei a si zongah cun Sanphiu lei kong a si bantuk muka lei kong a si zong ah khan kannih nih khuakhan lairelnak kha kan nei ve. Cucu kan bawmh peng ve ko hna. Cun a pahnihnak kan cu.